¿Qué pasa? ¡Maviada la yu mango! ¡Ya cayó el mango! ¡Miren! ¡Miren! Nada pasa ni pasará. ¡Con que a bailar! ¿Ustedes qué esperan? ¿A tocar? ¿Cuánto? Y a cantar también. ¡La brinda irá tú! ¡Irá tú! ¡Irá tú! ¡Todos! ¿Por qué no bebes? Yo no soy de este lugar. Soy de Oaxaca. Nosotros no celebramos la cosecha del mango. Este es el que te digo, Diego Banderas. Me ha contado que vio al hijo de Máximo Tepal y habló con él en Oaxaca. ¿Ah, sí? ¿Ha caído el primer mango? Y el hijo de Máximo Tepal no ha venido. Ya lo ves. He esperado y conmigo toda la plaza. No ha venido ni vendrá. Esta gente es la que de todo hace leyendas y cuentos.
Primero se habló de Máximo Tepal. Ahora se dice de su hijo. Pero Diego Banderas ha estado esperando. Yo también lo espero. ¿Qué dices? La plaza es grande y hay mucha gente. ¡Que salga, pues! Y mi cuchillo le abre ya el vientre como un animal rabioso. Podemos esperar hasta otro día. No habrá de venir. Que siga el baile. Lo que esperamos es recoger una buena cosecha. ¿Eh? Que Guanchitán está de fiesta y vamos a bailar. Quiero que se baile con la música de Máximo Tepal. Con su propia música. Tú, Toñino, cántame las palabras que dicen de Máximo Tepal. ¡Vamos! ¿Qué esperas? Toñino nos va a decir quién fue Máximo Tepal. Dicen que Máximo Tepal no era un hombre de valer, murió como loco cobarde por querer a una mujer, querido por sus amigos, que luego los traicionó. La muerte fue su castigo que la justicia le dio. Fama quedó manchada, su nombre ya se olvidó, los hijos de sus amigos lo maldicen por traidor, ya no toquen las marimbas, ya nadie cante por él, aquel hombre fue un bandido, quedó fuera de la ley. Al que niegue de Máximo Tepal su bravura y su valor, yo les juro ante Dios que me escucha, que yo le de partir el corazón. Aquí está Máximo a cumplir lo que ofreció y a contarles lo que es cierto de la vida que llevó. Oye por la espesura el revuelo del tepal y baña la pradera una luz primavera. Canta la mañanita alumbrada por el sol y entre las ramas del ruiseñor acompaña el cantar del pastor. Abre la selva virgen su misterio nocturno, mismo que mi alma ya se abrió con tu mía. Fue la tierra mojada con la lluvia que cayó y por el bosque lleno de flor se deslizan los rayos del sol. Ay, la, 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 ay, la, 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 la. Como quiero a Dios, así te quiero yo. Ay, la, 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 la. Ay, la, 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 la. A tu corazón hoy le canta mi amor.
la noche te mire. Y al son de mi marimba, mi cariño te entregué. Ya todo el campo sabe que mi amor es para ti. Y que jamás te podré olvidar, porque tú eres lo más para mí. Ay, la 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 la. Ay, la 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 la. Como quiero a Dios, así te quiero yo. Ay, la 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 la. Ay, la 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 la. A tu corazón hoy le falta mi amor. Vienes a espiarnos. Antes nos bañamos juntos muchas veces. Pero eso era antes, hace mucho tiempo. Es cierto. Ahora estás hecha una mujer. Máximo, lleva de aquí tus cabras. Huye. Eso es, Máximo. Vete, anda. Linda. ¿Puedo verte más tarde? Sí, sí. Pero ahora vete. Máximo. ¿Ya vas a encerrar? Allá voy. Pues nos iremos juntos. Vamos. De bien aprender. Has de pasar el ganado por las afueras. Toma, no ha de ser más de un duro. Bienvenido a Diego Banderas. Bienvenido a tu Manchitlán, Diego. ¿El viaje fue bueno? ¿Ningún gusto a ti por el camino? Ninguno, Dionisio Reyes. Damio, dispongan pozol para nuestros huéspedes, que de seguro tienen tanto calor como nosotros. ¿Tienes contento? Señores, Diego Banderas viene muy satisfecho y trae buenas noticias para ustedes. Alegro, bueno. Siéntate, Adel. Vamos a...
No hemos atendido a nuestros quehaceres esperando escucharte. Mi taganda. El gobernador ha visto con agrado y atenderá a que el consejo me nombre alcalde corregidor como delegado de su gobierno. Muy bien. Dispondrá también que su servidor presida el consejo de la administración de justicia en Tehuantitán. Tú lo has dicho, Banderas. Buenas noticias. Tehuantitán sabrá agradecer al gobernador su fiel diligencia al señalarte a ti para ver y cuidar el buen orden y salud de nuestra municipalidad. Gracias. Mil gracias. Diego Banderas no hará traición a tu confianza. Y créanme, señores, que todos mis esfuerzos irán encaminados a hacer de mi Tehuantitán el lugar más halagüeño y dulce donde poder vivir y formar un hogar. ¿Piensas casarte? No. La familia me distraería de mis deberes públicos. ¡Pero beban, señores! ¡Beban! ¡Tragué! ¡Tragué! Máximo, este duro no paga tus descuidos. Son muchas las desazones que tus faltas me están causando. Ya te digo y te vuelvo a jurar que yo le quiero que viera por la chivita. Caballero, caballero. Todo el que vea a su nombre a caballo lo llamas caballero. ¿Quién era? Diego Banderas. Ah. Te digo, Leoncio, que... Bueno. Es muy explicable. Don Dieguito Banderas. Tal vez alguna urgencia le haría ir al galope. Se ve la condición. Pagar un duro por un cabrito. Procura tener más cuidado para que esto no se repita. Tú lo has ordenado y así se hará. Puedes irte, hasta mañana. Escarulle. ¿Y ustedes qué? ¿La vienen a pagar? Sí, patrón. Mira, he juntado muchos tulipanes y he cuidado que todos sean rojos. Así está bien linda, la obra de otros en mi boda. Mañana te pasearán en tu carreta y todo el pueblo formará en tu comitiva nupcial. Eres feliz y envidio tu dicha. También puedo ser dichosa. Linda. ¿Sabías que Leoncio Vicencio ha regañado a tu novio? Máximo Tepal no es mi novio. Nos conocemos desde niños. Mejor así, porque he sabido que no ha de trabajar más para Leoncio. Por la muerte de un cabrito. Vicencio ha quedado satisfecho con lo que cobró por el animal. Entonces, ¿seguirás yendo al monte con tus cabras? ¿Quieres decir que vendrías al monte por hablar conmigo? Puede ser. Si es como dices, has de saber que volveré al monte con mis cabras. Pero confío en Dios y en mis fuerzas, que no ha de ser por mucho tiempo. ¿Qué me dan a entender tus palabras? Trabajaré para mí mismo. Correré caballos en las ferias. Tomaré potros brutos. Ganaré dinero y volveré para cantar y gritar en la loma y en la plaza. Y entonces... Sí. Lo que gane en las ferias no ha de ser para mí solo. Compraré un solar y... El hombre ha de buscar compañera, esposa y mujer. Linda, cuando tenga mi solar, ¿te casarás conmigo?
mire, estoy seguro que estas flores han de ser para tu hijo. Y en vez de ponerlas en tus manos, tocará a Diego Banderas, nuestro nuevo alcalde corregidor. ¿Deseos que la desposada te dé el gusto de adornar su carreta con los tulipanes rojos? ¿Y que la cazuela no sea colgada sobre tu puerta? Vicencio, no olvides que mi interés está puesto en las tierras de Bernardo Velázquez. Descansa, Dieguito Banderas. La libranza se vence pronto y tú y yo trabajaremos esas tierras juntos. Las gracias te son dadas, madre. Hija. ¡Era doncella! ¡Aro! ¡Aro! Tu hija doncella, yo te felicito. Comprendo tu orgullo porque las flores blancas no adornarán su carreta. ¡Vamos! Carreta de boda. ¿Por qué no ha venido el que te quiere? Máximo cobias para llevarme muy pronto en su carreta de boda. Me gustaría mecerle el tomac. Y así ha de ser, Diego Banderas. Nací bajo un sol deslumbrante, en un suelo que no tiene igual. Crecí por la selva salvaje y distante, por eso me siento soberbio y cabal. Yo dejé por los montes mi huella, del venado a ser brioso aprendí, a cantarle a la luz de una estrella, y en noches de luna mi hamaca tejí. Es mi novia, la novia más bella, que guardo celoso nomás para mí. Yo me siento muy feliz de ser suriano, y mi orgullo principal es ser cebuano. Tener mi sandunga para mi querer y mi tierra linda que es de Guantepec. Yo me siento muy feliz de ser suriano y mi orgullo principal es de Peú.
tierra linda. Peredo, no eres tú quien puede dar juego a Diego Banderas. ¿No tienes nada más que jugarme? Debes contar un par de terneras, tu caballo. Todo me lo has llevado ya, Banderas. ¿Todo? ¿Te olvidas de tu mujer? No la tengo. No he tenido nunca mujer. Yo podría conseguírtela. Tengo aquí 5,000 pesos tuyos, Salvador Peredo. Y juegan contra tu mujer. ¿Mi mujer? Pero... Leoncio Vicencio te casará. Juega. O te llevas los 5,000 pesos... o yo seré el primero en mecer en mi hamaca a tu mujer. ¿Qué tienes que perder? O te quedas con lo tuyo, o Bandera se lleva lo que no tienes todavía. Pero que Leoncio Vicencio cuidará de darte. Linda Maldonado. ¿Linda Maldonado? Ni 5,000 contra la mujer que has de tener. Al caballo de espada. Es bueno el rey de oro. Hazla correr, Leoncio Vicencio. ¿Quieres doblar tu dinero? Mi dinero contra la que Vicencio hará tu mujer. Mucho es tu empeño en casarme, Bandera. Vamos, Peredo. Deja que Bandera se dé una vuelta por la feria en un caballo que no es tuyo. Juega. Sobre los oros. Al caballo. Vicencio verá que te cases. Pero no te olvides que yo he de ser el primero en mecer en mi hamaca a Linda Maldonado. Linda, ¿a dónde vas? Ha vuelto ese pastor de cabras. No sé qué te ha dado, que apenas lo oyes, corres a encontrarlo. Es el que me quiere, madre, y el que yo quiero. De una vez
día de volver, que a pesar de estar tan lejos de ti, te guardó su querer. Mi mujer, vengo a buscarte en bien, a cumplirte la promesa de ayer. Aquí está mi corazón para darte lo que era de como ayer, mujer. Yo soy aquel que una vez te juró que pronto había de volver, que a pesar de estar tan lejos de ti, te guardó su querer. Querida mujer, vengo a buscarte en bien, a cumplirte la promesa de ayer. Aquí está mi corazón para dártelo otra vez como ayer, mujer. Nunca dejé de adorarte con el alma. Vengo a cumplirte mi amor, porque sé que tú también eres fiel. Aquí está mi corazón, todo entero te lo doy, como ayer, mujer. Todo entero te lo doy como ayer, mujer. ¿Cómo has tardado en volver, Máximo? Algo me retuvo lejos. ¿De Linda Maldonado? Pensaba en ella. Pero no estaba en tus ojos. En cambio, estaba en mi corazón. Traigo noticias. Muy pronto podré llevarte conmigo en tu carreta nupcial. Máximo, ¿no me das una vana alegría? ¿Wandini Naula? Wandi, para eso he trabajado. Ahora ya podré comprar la tierra de Bernardo Velázquez. Allí te llevaré. Tu fuerza y tu valor lo han hecho. Estoy impaciente por ser tu mujer y tu compañera. Aquí me tienes para cumplir mi promesa. Seré una esposa que te llenará de felicidad. Mi alegría estará en hacerla tuya. ¿Qué dices, Leoncio? ¿Me cedes el solar de Bernardo Velázquez? ¿Y para qué quieres tú un pedazo de tierra tan grande? No te alcanzarían las fuerzas para trabajarla. Máximo Tepa la trabajará con su compañera y para ella. ¿Qué me dices? ¿Piensas casarte tú? Linda Maldonado ha de ser mi esposa y quiero llevarla a mi solar. ¿Cómo? Linda Maldonado. Ese nombre te he dicho. ¿Pero sabes tú lo que cuesta esa tierra? ¿Un capital? Bernardo Velázquez me lo ha dicho y pagaré por ella lo que tú le prestaste. ¿Con qué vas a pagar? Aquí tengo el dinero para pagar su precio. Aguarda. Aguarda un momento. Voy a traer los papeles.
Máximo Tepa. Y aquí trae el dinero. No lo podrá negar. Lo llevaremos con Diego Bandera. ¿Pero qué es esto, Lienzo Vicencio? ¡Chu! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Chu! ¡Vamos! Ese molino lo tuve de mi padre y él lo tuvo de su padre. No me lo quites, Banderas. Lo he trabajado con mis manos. Es lo único que le puedo dejar a mis hijos. No me quites mi molino. Da reposo a tu lengua, Leandro Cisneros. Ese molino lo necesita el Consejo de Administración y es el quien te lo lleva. También lo necesito yo para mis hijos. ¡Basta! ¿Te has demorado en pagar el derecho del agua? Tengo que tomar tu molino para acudir al Consejo. El Consejo puede esperar. Lo que adeudo es bien poco. La ley es la ley. Por aquí. Por aquí. Vengan por aquí. Yo hablaré con él. ¿Dónde está Bandera? Diego Banderas, tengo que distraer tu atención con un asunto muy desagradable. Tú no me traes más que asuntos desagradables, Leoncio. Máximo Tepal me ha robado y ahí trae el cuerpo del delito, mi dinero. Eso se arregla luego ilegalmente. Que te lo devuelva. Y ha tenido ahora el descaro de pretender comprarme el solar de Bernardo Velázquez. Quiere casarse con Linda Maldonado. ¿Con qué quiere llevarse a Linda Maldonado? ¿Oíste eso, Salvador Peredo? ¿A qué te concierne? El cabrero este pretende casarse con Linda Maldonado. ¿Eso es cosa tuya? ¿No me la ganaste con el as de espadas? ¿Te has atrevido a pensar en Linda Maldonado? Es la que quiero y ella me quiere a mí. ¿A ti? ¿A un cabrero? ¿Y con qué dinero vas a mantenerla? ¿Con el que le ha robado a Leoncio Vicencio? Leoncio, tu dinero, las cosas legales. Necesito tu ayuda. ¿Qué has hecho? Me han humillado y le partí la cara a Diego Banderas. Necesito que me ayudes. Los deseos de un ejido son órdenes para mí. ¿Qué quieres? Dame tu caballo y un cuchillo. Ya los tienes. Ven. ¿Qué piensas hacer? No sé. Irme al monte.
Pero no trates de ver ahora a Linda. Sería una locura. Vete y yo le llevaré noticia de que te fuiste. Yo tengo que verla. ¿Dónde está Porfirio Gándara? Estaba aquí, pero ha salido. Con que está y ha salido, ¿eh? Ya lo haremos volver. ¡Hagan presa esta mujer! Pero mi hijo, no puedo dejarlo solo. Porfirio Gándara vendrá luego a dormirlo. ¡Vamos! ¡No, no lo lleven! ¡No me dejen a mí! ¡No me lo dejen! ¡No! ¡No! ¡Llévenlo! ¡No! ¡No me lleven! ¡Mi hijo!
Ya lo has visto. El tiempo ha confirmado mis palabras. Ese hombre no te merece. Haces mal en seguir guardando en el pecho su recuerdo. No es uno dueño de sus sentimientos, madre. Debes olvidarlo. Ya no puedo mandar sobre mi corazón. Hace tiempo que pertenece a Máximo. Pero te debo obediencia, madre mía. Mi voluntad es la tuya. Eres razonable. Y tu conformidad será en tu bien. Máximo Tepal es un arisco que no podría darte nada. Callaré mis sentimientos como tú me lo ordenas. Olvídalo. Que se ha ido al monte. Y ese es su sitio. Estaba seguro que fueras tú. Los soldados han estado a buscarme. He tenido que huir. Banderas mandó a su gente para prenderme. Se enteró de que te ayudé a escapar. No te preocupes, Porfirio. Tú eres mi amigo y aquí estarás seguro. Somos amigos, Máximo. Son los hijos de Leandro Cisneros. ¿Cómo han llegado aquí? Hemos seguido a Porfirio. Venimos a juntarnos contigo, Máximo. También Diego Banderas tiene una deuda que saldar con nosotros. Y ellos también tratarán de juntarse con nosotros, Máximo. Tú lo has dicho, Cisneros. Otros se nos juntarán y Diego Banderas ha de responder de todos sus abusos. Thank you.
cómo se atreven a detener un propio de Diego Bandera. Entrégame el dinero que llevas contigo. No, si es la justa propiedad de Diego Bandera. Más justo y atinado será que me lo entregues. Y di a Diego Banderas que Máximo Tepal empieza a vengarse. ¡Huye! Y del inventario que se hizo de las propiedades del causante de aguas Leandro Cisneros, se encontró, además del predio que se describe en la escritura de propiedad correspondiente, varios aperos de labranza sin valor ninguno. 7 sacos de grano de trigo no beneficiado que se evalúan en 3 pesos. Y con la estimación que se haga por el juzgado y en subasta del predio de que se viene hablando, el causante, Leandro Cisneros, cubre al Consejo de Administración de Tehuantitán que preside don Diego... ¡Se acabó la lectura! Aquí está el dinero que debe Leandro Cisneros. ¿Está bien? Esto ha de hacerse constar en un acta que debe firmar el señor alcalde corregidor. Así será. Y que se haga constar bien claro que ha sido Máximo Tepa quien se ha presentado a hablar. Dios que sí, linda. Linda, ¿no bebes con nosotros? Manuela, porque tu salud y la de tu hija se conserven, y ninguna pesadumbre visite tu casa. Dios que sí. Que la suerte vaya siempre con ustedes, señores. Vicencio ya te ha manifestado el deseo de nuestro amigo Salvador Peredo. ¿Te ha expresado tu hija su voluntad de aceptar? Linda no me ha expresado todavía su parecer, pero comprende el honor que le hace Salvador Peredo al solicitarla para esposa. Quiero expresarte la gran alegría con que vería este matrimonio y mi impaciencia porque se realice sin tardanza. Como alcalde corregidor de Tehuantitán, debo velar por la consolidación de los lazos que deben unir a todos nuestros vecinos. Descuida, mi hija encontrará muy de su gusto el darse por esposa a Salvador Pérez. Nosotros ha traído una mujer con él. ¿De quién ha sido la idea? La hallamos en la chamusquina y se quiso venir con nosotros. Ni modo que la dejáramos sola. Las mujeres solo traen pesadumbres. Aquí no las queremos con nosotros. En
esto hemos de aguantar más que las aguas. Vuelve a esa mujer al lugar de donde la trajiste, Elpidio. Ahora, como tú dices, Máximo. Anoche nos mataron un caballo. Hay que cuidar a los animales. Tengo que ver a Máximo, Cepo. ¡Déjenme! ¡Déjenme! ¡Que no me lleven de aquí, Máximo, Tepan! Ya te dije que ella quiso venir. Waldi, Elpidio dice verdad. Yo quise venir contigo. Tú eres un hombre, Máximo. No andamos en esto para hacernos acompañar de mujeres. Yo trabajaré para ti, para tu gente. Te serviré de cocinera. Lavaré en el río. Te digo que no puedo seguir en el pueblo. ¿Y por qué has venido a juntarte con nosotros? También yo tengo una cuenta con Diego Bandera. ¿También? Para mí ya no habrá flores rojas. Y lo debo a Diego Bandera. ¿Wandy y Naula? Tu lugar está entre nosotros. Haré que uno de mis hombres te busque dónde acomodarte. Porfirio. Gándar ha ido al pueblo. ¿Cómo? ¿Solo y en esta noche en que el infierno baja del cielo? Ha sido por ver a su mujer y a su hijo. Leoncio Vicencio llevó presa a tu mujer y tu hijo quedó solo. Cuando lo supimos habían pasado muchos días. Yo estuve a hablarle, así supe que tu mujer dejó de ser en la cárcel. Dios la traiga descanso y a ti resignación. ¿A dónde vas, Porfirio Gándara? Vicencio es fuerte con la fuerza de Diego Banderas y tú eres débil en tu soledad, pero también tú puedes ser fuerte para castigarlo. Hazte fuerte con la fuerza de Máximo Tepas. Máximo tiene la fuerza de su cólera y mayor será su cólera cuando tú le digas que Banderas está para casar a Salvador Peredo con Linda Maldonado. A ver, ahí está. Gracias. Bueno. Bueno, ¿me sirve ustedes? Tampoco, vamos. Un montón. ¿Te sirve? No. No. Habla. Tres. ¿Sirve? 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 Cama espera, Máximo. Dipsilach. Gracias, Camila.
Necesito descansar. Y olvidar. ¿Qué recuerdo te llega del pueblo? Que siempre te apesadumbra. Las luces lo acercan a nosotros en la noche. Pero en el día está muy lejos de nuestro deseo. Algún día volveré. Y lo haré a la luz del día. Y entonces voy a llenar el pueblo de mí. El monte está lleno de ti. ¿Qué quieres decir? Tú no eres ya del pueblo. Perteneces al monte, como yo. Esta tarde me bañé en el río, Maxi. El tigre no bebe más agua que la de su bebedero. En que irá tu hija será adornada con las flores rojas. Estoy seguro. Dios te escuche. Linda, no temas. Las deudas de juego son sagradas para mí y yo tengo una con Diego Banderas. ¿Qué quieres decir? Que es a él a quien pertenece. Pues bien, ve a decirle a Diego Banderas que no podrá cobrar. No tendrá nunca lo que quiere de mí. Antes que él, otro hombre se miró en mis ojos. Un hombre que llegó hasta mí bajo las estrellas. Ellas fueron testigos del amor que le di. ¿Y sabes quién es ese hombre? Se llama Máximo Tepal. Anda, ve a decirlo a Diego Banderas.
Manuela, tu hija será paseada por el pueblo entre las flores que la avergüenzan. Y yo veré que la cazuela sea colgada sobre su dintel. ¿Quién aquí sé? ¿Quién aquí sé? Diego Bandera, ya que pensabas casarme, hubieras hecho mejor elección. ¿Quién ha sido el que se me ha devuelto? Se llama Máximo Tepal. ¿Dónde está Máximo Tepa? Te he preguntado dónde está Máximo Tepa. ¿Por qué has de saberlo? Porque tiene una nueva cuenta que saldar conmigo. Linda,
Yo veré que la cazuela deje de manchar tu dintel si me dices dónde se esconde Máximo Tepal. Máximo ha traído a una mujer. Dime quién es esa mujer. Dime, Porfirio. A mí no me preguntes, que ya lo sabrás por Máximo Tepal. Ha bajado a cazar venado y no tarda en regresar con la gente. Está bien. Haré fuego para ellos. Linda Maldonado. Quería verte. Conocer a la mujer cuyo recuerdo ha venido hasta el monte, a la cueva de Máximo Tepal. Grande debe ser el amor que te tiene, que te arrancó del altar, como tú pretendes ahora arrancarlo de mí. ¿De ti? No comprendo. ¿No te causa extrañeza el ver aquí a una mujer? ¿Quieres decir que tú? El monte es de Máximo Tepal y suyo todo lo que en el monte hay. No, no te creo. Él bajó del monte por mí y con él me trajo a su cueva. Máximo la ha hecho mía también. ¡Miente! Rusiglio, Gualdi, desde que el monte le cautivó, ha sido solo mía. Mía y de Tepal, juntos los dos. Calla, que si no, él vendrá a hacerte tragar tus propias palabras que así ofenden su ausencia. Nuestra alegría hubiera sido eterna, pero Porfirio Gándara trajo noticias de tus bodas. Camila, ¿por qué riñen? He dicho que esperaras a Máximo Tepal. La decisión es suya. Vete y haz fuego, que ya vuelve. Habrá fiesta y tendremos venado. Sí. Haré fuego.
siempre lo hago para Máximo Tepa. Entonces, es cierto. Si eres tú o si es Linda la que ha de compartir el monte con Máximo, él debe resolverlo. No te alteres, Porfirio. Camila hará como dice. Ve tranquilo, que ya nos reñiremos. Tienes razón. Máximo decidirá. No. No he de esperar la determinación de Máximo Tepa. He tomado ya la mía. Quédatelo, Camila. ¿Quieres decir que te vas? Antes que para nadie, él fue para mí. ¿Y ahora ha de escoger entre tú y yo? No. Quédatelo. Yo no lo quiero más. Máximo Tepa le ha traído frío a mi corazón que antes para él. Me llevo algo que ya no está en su mano el dar o quitar. Es su sangre misma. Es su hijo. Será como él. Oscuro y fuerte. Montaraz, rebelde. Pero será para mí como pudo haber sido él. Y no lo fue. Será mi hijo. Y mío nada más. Veredita del monte que con la lluvia se remojó, donde encontró las huellas de los venados el cazador. Monte que es cariñoso con los que buscan refugio, pero que es peligroso con los que siempre quieren burlar su ley. Pero que es peligroso con los que siempre quieren burlar su ley. Hasta el pocito de agua bajo el venado bajo a beber. Y el pobre pobre confiado ni tiempo tuvo para correr. También a muchos hombres como al venado les sucedió. Que por andar confiados pierden la vida, pierden el corazón. Que por andar confiados pierden la vida, pierden el corazón. Veredita del monte llena de flores y de ilusión. Hoy a los cazas como te alaban en su canción. Desde el pocito de agua vuelve contento el cazador. Va para su refugio donde la vida suelta lo abandonó. Va para su refugio donde la vida suelta lo abandonó. Luego estaré con ustedes y comeremos venado. ¿Dónde está Linda Maldonado? ¿No es a mí a quien busca? No. ¿Dónde está Linda? Se ha ido. No ha sabido esperarte. ¿Qué dices? Se ha arrancado de sí y se ha ido. ¿Por qué no la detuviste? No quiso escucharme. Se ha vuelto al pueblo. Ella no hizo el monte. Pero yo soy del monte. El monte te pertenece.
Buenos días, Diego Bandera. Buenos días, Peredo. ¿Quieres café? Es que sí. He tomado ya el desayuno. Buri. Es que sí. En la plaza habrás de enterarte de las nuevas. La esposa que me buscabas ha tenido un hijo de Máximo Tepal. ¿Qué es lo que has dicho? Que le ha nacido un hijo a Máximo Tepal. ¡Máximo Tepal! ¡Máximo Tepal! ¡Siempre de... ¡Quita de ahí! ¿Qué es eso de ahí? ¡Que eres de allí! Le ha nacido un hijo a Máximo Tepal. Peredo, este suceso me llena de alegría. ¿Sabes lo que significa? Hay que hacerle saber a Máximo Tepal que le ha nacido un hijo. ¿Entiendes? No podrá resistir el deseo de conocerlo y ver que se le bautice con su nombre. Bajará al pueblo. Y entonces tendrá una recepción bien ruidosa. Sí. Es necesario hacerle saber a Máximo Tepal que le ha nacido un hijo. ¡Ha nacido un hijo de Máximo Tepal! ¡Ha nacido un hijo de Máximo Tepal! El rayo trajo al monte la buena nueva. ¿Lo han oído? Ha nacido un hijo de Máximo Tepal. Bajaré al pueblo a bautizar a mi hijo. Estén listos porque montaremos al amanecer. ¡Máximo! Es de veras que irás al pueblo. ¿No lo has oído? El pueblo es tu enemigo. Tu lugar es el monte. ¡Tengo un hijo, Camila! ¡No es tuyo! Es de ella sola. Esa mujer no quiere ya nada contigo. Se fue porque el hijo que le gritaba en las entrañas no era del monte. Así lo oí de boca de Linda Maldonado. ¿Tú sabías? ¿Tú sabías? ¿Y me lo ocultaste? Mañana iré por mi hijo. Buenos días, hayan todos. Has de bautizar a tu hijo en la iglesia. ¿Qué quieren decir tus palabras? Como alcalde corregidor, tengo que ver que tales ceremonias se celebren en el templo. ¿Ha de atravesarse tu sombra también en el camino de mi hijo? Debes estar contento de que sea yo quien vea por él cuando su padre le olvida. He cuidado que todo esté pronto en la iglesia y que las campanas doblen para él. Mejor es que mi hijo se ha olvidado de su padre y no que tú veas por él. ¿No querrás dejarlo sin bautizar? He dispuesto que esto se celebre en la plaza. Tu hijo tendrá música y cohete. No te demores mucho, Linda. El señor cura párroco espera.
Morrayo cochea. Ciertamente, un lindo bautizo ha de ser el del hijo de Tepas. Ahí queda Máximo Tepas. Él se lo buscó. Diego Banderas, la hora sonará para ti. Cuando sea tiempo, mi hijo estará aquí para librar a Tehuantitán de tus pasiones y de la peste que es tu persona. Cuida tus pasos, que cuando caiga el primer mango de aquel árbol, aquí, en esta plaza, su hijo vengará la muerte de Máximo Tepas. Al que niegue de Máximo Tepas su bravura y su valor, yo les juro ante Dios que me escucha, que yo le de partir el corazón. Aquí está Máximo Tepas a cumplir lo que ofreció y a contarles lo
que es cierto de la vida que llevó. Diego Banderas, entiéndete. Díganle a ese hombre. ¿Por qué no lo haces tú? ¿Acaso no eres todavía alcalde corregidor? ¡Vamos! ¿Qué espera? ¡Háganle preso! El que toque al hijo de Máximo Tepal, se quiebra. Este es asunto que toca ventilar a Diego Banderas y al hijo de Máximo Tepal. Y yo cuidaré que nadie se entremeta. ¡Tichi! ¡Tichi! De Huanchitán ha esperado tu llegada. La plaza es tuya, Máximo Tepal. Diego Banderas, defiéndete. Vilali Godinde. Sí, eres como él, paquetudo y ladrón. ¡Ah!